အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါခင်ဗျာကျွန်တော်တို့ရဲ့မင်းသိင်္ဂါ channel ကနေပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့မင်းသိင်္ဂါ channel ကနေဒီနေ့တင်ဆက်ပေးမယ့်အကြောင်းကတော့ဆရာကြီးဆန်သာနေကိုရဲ့တပတ်စာတဲတော့ပင်ဟောဆရာကြီးပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာဆက်လက်ကြည့်ရှုနားဆင်အားပေးတော့ကြပါဦးခင်ဗျာကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ဒီနေ့ငွေနေ့မွေးသူအားလုံးမင်္ဂလာပါ2024 June 15ရက်နေ့ကနေ21ရက်နေ့အတော်တွင်မှာအလုံးစုံကောင်းသောကံရှိတယ်။ရည်မှန်းချက်အောင်မြင်မယ်။မိမိမျော်လင့်ထားတာထက်ပို၍ကောင်းသောကံခွင့်ရင်းနဲ့ဘဝအခြေအနေမြင့်မားမှုကိုရရှိမယ်။မိကောင်းဆွေကောင်းထောက်ကူရမယ်။စုပေါင်းလုပ်ငန်းကျိုးပင်မယ်။ဝေးကြေးကံကောင်းခြင်းလက်ပွင့်ခြင်းအလိုပြည့်စုံခြင်းတို့ရဲ့ကောင်းသောအကျိုးဆက်ကိုရရှိနိုင်တယ်။ကာလတန်ကြာဆိုင်ငံ့ထားတဲ့အလုပ်တွေကိုလည်းပြန်လည်ဆောင်ရွက်ရန်ကံပွင့်တယ်။ခါတိုင်းနဲ့ပုံဝေဝေမယ်။အောင်မြင်မယ်။15ရက်နေ့မှာမြင့်မြတ်သောနေကောင်းတစ်ခုဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီနေ့မှာစတင်လိုက်တဲ့ဘာသာရေးရာကိစ္စလည်းအကျိုးပေးတယ်။အလုပ်ကိစ္စတွေလည်းအောင်မြင်နိုင်တယ်။16ရက်နေ့မှာလူယုံထားလို့မရဘူးအနိကတုဒုက္ခပေးတတ်တယ်စီးပွားကံတလန့်ရောကျုံမယ်၁၉ရက်နေ့ကအပြိုင်ဆိုင်များဂျာမတိုးတက်မှုကိုဖန်တီးရမယ်တကိုယ်တော်လှုပ်တာကောင်းတယ်ပေါ်ပေါက်လာတဲ့ခရီးတွေကိုသုံးချပြီးတိုးတက်နိုင်တယ်၁၈ရက်နေ့မှာစိတ်ချမ်းမြေ့ခြင်းအလိုပြည့်စုံခြင်းနဲ့ဘဝတိုးတက်ခြင်းရဲ့အနိတာတာကိုကျုံမယ်၁၉ရက်နေ့မှာခရီးကိစ္စကောင်းတယ်အပြောင်းလဲနဲ့တလန်းပေါ်မယ်20ရက်နေ့ကတော့ရံအားလုံးကိုကြော်ပြီးအလိုပြည့်စုံသောနေထားပဲကိုတည်တယ်ဝေကြီးကံကောင်းခြင်းနဲ့လက်ပွင့်ခြင်းကြော်မယ်21ရက်နေ့မှာသွာလာနေထိုင်ယူဆက်ရမယ်ဘာသာရေးဆိုင်ရာမြင့်မြတ်တဲ့ကိစ္စတွေဆောင်ရွက်နိုင်တယ်အဲ့ဒီနေ့မှာပတောက်ပင်ဆက်ရင်ထူးခြားတဲ့အစွမ်းသက်တွေအပင်မှာခိုးအောင်ပြီးတော့ကိုယ်အတွက်အကျိုးပေးခြင်းနေရှိမယ်ဇာတပတိနေဗုဒ္ဓနေကနေမွေးသူတွေအကျိုးပေးတယ်တနည်းလာသောကြမွေးသူများဒုက္ခပေးတတ်တယ်369ခန်းနေအကျိုးပေးတယ်အပြာရောင်ပန်းရောင်နှုတ်နှစ်ရောင်တို့ကိုသုံးပြီးအလိုရှိရာကိစ္စများဆောင်ရွက်ပါအနီရောင်ဖဲကျိုးဇာကိုမွေးနှံသာပြပြန်ပြီးလူနဲ့ဆောင်ပါကောင်းသောကံတွေပေါ်ထွန်းပါမယ်။ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။တနင်္လာနေ့မွေးသူအားလုံးမင်္ဂလာပါ။2024 June 15ရက်နေ့ကနေ21ရက်နေ့အတွင်းဟာကောင်းသောကံဖြစ်တည်မှုနဲ့အောင်မြင်မှုတွေလွှမ်းမိုးနေတယ်။ရှင်ပြန်ပြီးလုပ်တဲ့ကိစ္စတွေအစဉ်ပြေမယ်။ချက်ချင်းဆုံးဖြတ်ပြီးတော့ရှိတိုးဆောင်ရွက်တဲ့ကိစ္စတွေကနေကောင်းသောအကျိုးဆက်နဲ့တိုးတက်မှုများဖြစ်ထွန်းမယ်။ကိုယ်ပိုင်ယက်တီချက်နဲ့ဆောင်ရွက်ခြင်းတို့ရဲ့ကောင်းသောအကျိုးဆက်နဲ့တိုးတက်မှုတွေကိုဖန်တီးရယူနိုင်တယ်။ဘဝရည်မှန်းချက်နဲ့လိုလားချက်တွေကိုစနစ်တကျအောင်မြင်အောင်အကောင့်ထဲပေါ်ပြီးအလိုပြည့်စုံနိုင်တယ်။ဝေစုဆောင်ရတော့အင်မတန်ခက်မယ်။ကုန်ကျစရိတ်တွေကတစ်မျိုးပြီးတစ်မျိုးတို့ဘဝနေလိမ့်မယ်ဒါပေမဲ့ဒီအချိန်မှာကုန်ကြတဲ့ကိစ္စမှန်သမျှဟာထူးခြားသောအကျိုးကိုရရှိစေတဲ့ကုန်ကြမှုယင်းနှိမ့်မြုံနှံမှုတွေဖြစ်မှာပါ15ရက်နေ့ကတော့ရှင်ပြိုင်မှုအောင်မြင်ခြင်းတိုးတက်ခြင်းနဲ့ဘဝတန်လန်းပွင့်ခြင်းကိုကြုံ16ရက်နေ့မှာဂတိပြတ်တဲ့သူတွေနဲ့တွေ့တတ်တဲ့အဆုံးသတ်ခံနေကြမှာစိတ်နှောင့်ယှက်ကိုကြုံပါ19ရက်နေ့မှာတော့အရေးပါတဲ့ပြောင်းလဲတဲ့တိုးတက်မှုကိုရရှိမယ်။မိကောင်းဆွေကောင်းထောက်ကူရမယ်။ဘဝတိုးတက်မယ်။18ရက်နေ့မှာဥတီကျဲပြောင်းပြီးလောကန်ခြင်းကကောင်းသောအတက်အောင်မြင်မှုသဘာဝကိုထင်ရှားစေတယ်။မိမိစာတရည်မှန်းချက်နဲ့လိုလားချက်တွေကိုအကောင့်ထဲပေါ်စေ၍တိုးတက်မှုကိုကြုံမယ်။19ရက်နေ့မှာဝေကြီးလက်လာပါကံကောင်းခြင်းစီးပွားကံကောင်းခြင်းအလိုပြည့်စုံခြင်းကိုကြုံမယ်။20ရက်နေ့ကတော့ရံတိုက်ခံများတဲ့နေ့ဖြစ်မယ်။
announce it in a tete at dream. Nasadiani, Gondon the main, Joe Bijin is she there. Kudo Gamu Jure, two Joe she there, but I'll be a Siberia Gondo Joe Jesu Yanai there. The Bada Gala drink Tanila and the Dajani, Sanini, Withery, Gondo Pede. Tanini, Botuni, Withu, Miajau, say now, she Pieta Pare. Lekun Goganani, Joe Bede, New Yam Piao, no neon, it will be Loya Kesa, Samyaba. She will blend the cuckoo, a neon page on a baby dog. Baby of a cobble, Majakana, ye will pian beaver. Be low she had a loba, two jaja on your jenny. Gone up by name, Jesu de man. In a name with you, Alo, Mingalaba. Natana said, Lego ne. Juna sangayagane. Nasa dear ne, daughter ma. Shabanguini, lewe pian yame. A young winner, Sasa be loaded, loaded, Joe Bime. Chechen Sopia be she to look at Geno ye, Gondo Jose Kuyashime. Lumiwe Joe Bime, a young winner, Sasa Mu Joe Bime, Wee Jigisa, Soemu Amyamu Lanyango Jome. Chechen Sopia be she to look at Geno ye, Gondo Jogo Yashime. Gala Danja, Jatantare loaded Colombiale, Sarena Jene, Gondo Jo Jesu Yashi Geno go, Tinsazo Dushi Naimare. Sangaya Nima, Gondo can do that chine, Yaya Omin Jinne, Nidaradi, Shime. A little bit on Jinne, let Shime. Jimanja digo let we count him for you. Gondo Jo Jesugo Yame. Tujade, Bada Yisa, Mimia de Kisari, Sangy and Count. Sato any aro. We jig and gongjin, love winjin, Jobi jingo Jome. Sakon Yanima, Shibia Muman Miao Mime, Boa Nita, a simian do do demugo Yashime. Sashi Anima. Sagamia de de, Sagamati do de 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 de. Go lavi piadana tete de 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 ne, Pia lo de ne de de de. Sagoya niaro, se chandame, a lo bieme, boa do deme, camia mame. Nasaya nima, weji gan, loganga, boa gan, dozo, do de pido, amyamugo yame. Nasadia niaro, tuja de mimiato ne de cupiate. Jimanche de go let to account her for ye, imadagame. A Yawin and Sasabi loaded, loaded ye. Gondo Joe Jesugo, Yashinai Mare. The Nigan Rene, Taljani, Sanini, Widuni, Gone. Ingani Jadabrini, Widuni, but there be Saint Anshalini, she that barry. Nikon Goganan Jubide, a few young Saint Yang Migo Yang Nogo, will be Lucia Kesamia, Sangyapa. But I'll be in the being on Nasati Anima. Bangodorema, Sibio Bido, Tashi Labour. Turujaja Ganyan Gandhi, Tishazwa, Yashide, Nidara, Nagama Yanai Mari, Jesu de Mari. Botuni Mwidu Alo, Minglava. Natan Nasali Juna Sangayaniani, Nasati Ani, Atuima. A lozo no gongyan gane do de chini shime. A pion lane at ten lamp ome lumio where jobe me. Make on sweet gong togu yame. To the man am a two day shoot on any loga ne. A neatani gondo joseco yalame. A pian say anongo jobi mimi loya sandaye. A nitha rago. A kaima yaon sorry nai lame. A young winner sasamuni gong jobe me. Lumio where lumio ja jobe me. Go down to the ground, be the answer to the ground, people let you pour me. Gondo camp will name me. Sangaya Nima, Polare Chini, they go, let me don't chap it all. Lanjang they go, Pani Nine. Bada Isa Yam Yamia de Kizadi, sorry, you are too gone. Sachaya Nima, Wiji, Gangome, love women, a no piece on me. Sakonyani, man and a letter go, me, save a man, do be man, Pime. Sashia Nima, Paul Bonade. A chini go don't chabido, gondo do demgo yashime. Sagoya nima, yabangu biale yaje, a keke biale genugo jome. Nase yeni aro, jimanje amyeme, yaya simbime, a lobiezome. Nase di anima, a pianzano go jorabi, tujare do demushim, but don't be cyber, tujare gongyangani yala name. Jadabadini, Botuni, Sinini, Withuri, Gonjo Bide, eh? The Ningani Dinam Withu Miajo, say now Shetty, Pietate.
Congo, Nagana nature be. A say young, pew young, Migo young, the low below, a Lucia Kisari. Sanya ba. To the Jaja Gangian Gango, yas zebo dre, a niba machide, Galeting a logo, Chochin the Jalo, we lie ba. Jui lie ba. Gangian Gani, she lad. Jesus de man. Jada Badini, we do alone, Mingalaba. Natana Sele, Juna, Sangayaniani, Nasetiani, Drinkalama. But why you manjane, Lula Jetico, Senilija, Samuel Jubi Nigene, Wijio Sadana, Pumio Dota Genego, Pania Unine, Jenny Dumiane Zagamia, the Deputy Becca, she that day, a Dikane, Jobi Ma, Amyje, she nine. Amakan Yin Dong Yujim Loyal. Savasa and Namatura led the Ritabi Samyaba. A red gugrim of Ivane, Kobeda Gri to a coma, Sapin man, Amen. Pianade Bianadio, Chechen Pishima. Savasa and Wijin Lebionet with the Ritaba. Dumia Biana, good and yaw lame. Sangayania Yaya the Dine Shibi Lame, a daikam yam. Such on any man may long swig on Taku yam. Subanung and a jobe me boa do deme. Second any ma. Lumiwe Jobi Jim, Gamyamajin, and Lubies on Jenny Shim. Sashi Anima, Wijila Laban Gangam and Siwa Demi. Sagoya Nima, Jan Dakane Shimbi Lome, Sabi Mame. Nasayani Aro, Tujare Gangyan Gane, Delambu Jenny Shidalo. Nasadega, Jabang Grinny Lewe Piame. Any a Labian in a Taisane, Piazzi di Makudo Gabu Puba, but Dobin de Bingo. Sabu Labour Dicala, Dodrema, the Ninganui, Dodja, Sanidi, Gaudio Baby, Lord, Danella, Jada, Brijan, Saint Alcellidi, she that party. Nakum, Koganani, a Jubi, Vare, a few Saint Migo Yanogo, with Saint Oswebi, a Lucia Kisadi, Sonya Ye, Omya Mame, a few yaw. Like I want the table, we know that baby and be lunettes on your paper. Jesus did mine. Thought I knew we do, I know, Mingalaba. Natana said Ligune, Juna Sangayagan in the city and near Dodrema. We did Lalaba can to come. She is ready, Tani, Pumian in it, or Yoshi Tommy. Chechen Sobia be she do look and you know ye. Gondo Jojisugu Yashime. Gala Sheja sang an elodicolo. Simply doted to make a lot of good piety. Sangayania, Yaya simply jing gong yin gane, doted ching gane, no money. Such are any a yam yam, eh, dagam yam, eh, do yon talo meow. The Badu jonko you a jeb yamme. Second yanima, we jing kisa, lungan kisa, yaya simply jinne, doted ching go chome. Sashi yanima, a ya we are gong of the lizaga chome, yinni yaniska yadde. Shabang Queen Piame. Sagoyani and Lapwinji and Gangangi, a lobbies on Jenna, Boa Dote Chain and Nithara Chome. Nasayani ma, Shibia Muman Miao Yame, a Taika along with Joby Loya Piezome. Nasadiania, Jan Taikani go Taita, Tuya de Name Yosa Piete, Sapeman Lubeman Pieme. Damania, Mimiato, Labiani Piete, Anima, Badobe, Tabingo, Bangwema. Kaito Saita Labour. Trujaja Gangyan Gani Naga Dweja Lame. Dick Kong Koganani Jobe. Awa Bia Migo Yangu Tobi Losia Kisari Sangyanai. The Ninganui, the Nilani, Ingani Mwidude, Gang Jobe Lime. Taujani Jadabrini Mwidu Miajo. Say now said he, she that day. Why young Bamwe Lady Piadu be no Yasana Duba? She might jam yin jin eh? Gong yin can you go Yashi Mame? Jesus dear Mari. Sanine Mwedu, Ano, Mingalaba. Natown Nasa Ligune. Juna Sangayani Ani Sabi Nase, dear Dodweha. Tujade Gong yin can eh? Yaya Pizzo, Yam yin jinigo. Panina ne? Sobia jam mame, Yuja am yame. A Bianlen at Dode Mushime, Nainia, Sasa de Winje, Dregolo Biame, Ludimiane Sasame, Udija Biami Loda Simbime, Mingala Kisa Bawin Badayame, Sivaus at the Napuimbiome.
Sangaya ni, yaya kongto ni, simpi to ni pite. Sechowe ni ma, yam yam e taikan, yam e taikan jariya, topo biyom yin dhwame. Sekhonye ni, wujji kan kongjin lapwin jin, jubi to kan bobao chin ni shime. Sechye ni, longzong kekeri jil biliyom pishin na me, udi jete ni omyum gu ya shime. Sekhoye ni, yane shimbi loame, taikan miyame. Nasaya ni ma, Luya Bizon Jibawa to Tachini Shim. Nasadia Nima, Aludana Juba, Gondo Labini, Nitharao, Kanuba, Padobi and Dabingo, Miesai Bido, Kainto Sabu Labour, Tujan and Nagati Guyala Nine. Danila Ningani, Botuni, Withuri, Gonjo Pede, Daningani, Sunny, Withuri, Go, Doka Pime, Ting, Ah, Koganani, A Jobide, A Wayang, Limo Yang, No Niyang, No Gondombido, Lucia Samyapa. Miao Yago Mianamu, Lemo di Sabi, Jansi de Loganye, Tulujaja Omyan and the Letri Santa Namade. A Joe Shilling, Jesu de Man. Please, Lord,